Алтай аймаандағы Очыр аалда Хызыл партизаннар орамазында иргі сыыраттар полғаннар. Аал чуртағҷыларының чооғынаң тастал парған чир хайығ чох отха пастыр салған. Мында маллар пой ла чӧр турғаннар. Орындағы ӱлгӱлернің кӱстенізінең пу чир арығлал парған, сӧп-сап сығарылған. Мында хаҷан даа чуртаан паза чааласхан 27 партизанға хумартхы иділген. Олар 1919 чылда Колчактың отрядынаң чаалазып, пір саңай тынарын пир салғаннар. Сағам пу орын тархын хумартхыларының санына кірче, аны хазна хайраллапча. Объект культурного наследия оларның мында памяти 27, ниме, партизанам, Колчакнаң харбасхан, который 19 чылда. Ол памятникті реставрировали. Пістің конкурстаң утып, ахча алып, администрация районның, то есть, прайзы ӱмелесіп, пӱӱн мындағ объект астыбыс. Андағ объекттер поларға кирек. Пістің тархыныбысты ундутпасха. Очыр аал чӧбі республика ӱлгӱлері иртірчеткен марығларда аралазып, ікі чыл изере турыстығ орыннарға сыхча. Пӱӱл олар 74 аал-посёлок аразында пастағы орыннар алғаннарның санына кіргеннер. Ирткен чылда ікінҷі орын алғаннар. Утып алған грантха хоза аймахтаң ахча позытчалар. Пос ахчазы проектке ідӧк салыларға кирек. Ікі чыл аразына 4 миллион азыра салковайға аал істінде хумартхы парк пӱдіріл парған. Пу син ахчаа наа чолаҷахтар салыл парған, хумартхы тастар турғызылған. Мында алты стенд чон хайиина сығарылған. Анда чаа тустары пазыл парған. Халғанҷызында СВО-ға чарыдылған чардыда чаа пасталған 2022 чыл ла таных турча. Пу стендтерде сағамғы оңдайнаң QR-код пастыра тархынға киріл парған прай искіріглерні хығырып аларға чарир. Прайзы пілерге кирек, потому что кемнің, хайди пістің саблығ учёный Ломоносов теен, народ, не знающий своей памяти, своей истории, у народа, который не знает свою историю, нет будущего. Ары пістің палаларыбыс пілерге кирек, и пурунғыларыбысха артыс саларға кирек, піс мындағ мағат объекттер. Мынаң мындар хумартхы паркты алғыдарға пӧгінчелер орындағы пастыхтар. Аал чуртағҷылары ідӧк пу орынға кӧп хайығ салчалар. Олар мында аймах чахайахтар одырт салғаннар. Ол санда 27 гортензия. Тӱрчедең пеер хорбаҷахтар ағыларлар, соонаң наа одырҷахтар турғызылар. Надежда Боргоякова, Владислав Пустобойт, хабарларға.